Доброго времени суток! Я нахожусь в гостях в одной из прекрасной семье, живущей в селе Первомайское, правильно я сказала? Чтоб я не ошиблась, эта женщина оказалась моей сестрой даже по двум фамилиям. Я потом расскажу о ней. Где мы находимся, расскажет её дочь, акушер-гинеколог, и назовёт своё фамилия, имя и где мы находимся. Вы находитесь в нашем родительском доме нашего отца Аджиева Абу-Юсуфа Далхатовича. Вот мой папа. О, столько орденов. Да, он был участник войны, ветеран войны, очень знаменитый человек в нашем районе. К сожалению, вот 5 лет, как его с нами нет, но мы... Царство небесное. А где он работал? Что-то такое лицо волевое, правительственное. Он был только на руководящих работах. Да? Я, значит, не ошиблась. Да, он был секретарём райкома, он был директором совхоза «Хасаут» очень много лет, основал этот совхоз, племенной совхоз «Хасаут». Очень приятно, очень приятно. Он работал директором совхоза Терезинского, он работал директором пищекомбината. Но последние годы, хоть он и был уже в возрасте, был совет ветеранов Малокарачаевского района, да, председатель ветеранов был. Ну вот, несмотря на то, что папы нет уже с нами 5 лет, мы, его семья, его дети, собираемся каждые выходные у мамы, вот здесь, в селе Первомайском, в нашем родительском доме. И, в общем, пока мама у нас живая, всё со здоровьем хорошо, всё рассказывает нам все. До мамы мы дойдём последнюю. Спасибо большое. Меня привела моя приятельница, очень прекрасный человек, в эту семью. Скажите, кто вы и какие у вас родственные связи с этой семьёй? Я двоюродная племянница моей любимой тёти Сони, и привела её к вам, чтобы она рассказала о переселении, о своей семье, о своих детях. Спасибо, да. Спасибо. Багъалы эгечим, бек къууандым сени бла ма бу съёмкагъа дери ушагъыбызда. Чотчаладан болгъанына къанынг, Каппушладан болгъанына, атамы анасы Каппушладанды, Мырзабек хаджини къызыды. Анамы анасы Чотчаланы Байдыуду, аны аты бла манга Байдымат деп атагъандыла. Анамча кёрдюм, сыфатынг да, ма, анам да сенича эди. Ариулугъугъуз да, санларыгъыз да анама ушайды, Джеминатха. Къор болайым мен санга, ма быллай ариу юйдеги ёсдюрюп, айтхылы юйдеги ёсдюрюп, эшитгенме болгъан хапарынгы. Аллах сеннге ёмюр узакъ берсин. Шо кесингден бир хапар айтсанг а бизге, джаш къауумгъа, эм алгъа, къайда туугъанынгы, къалай джашагъанынгы бир кесек айт да, андан бизге кёчгюнчюлюкню юсюнден да хапар айтырса, кёзюнг бла кёрген затланы юсюнден, Къазахстанны юсюнден да соруум барды. Айтсанг а энди, кимни къызыса, кимди ананг, кимди атанг? Айтайым? Хо, сен айт. Энди мени атам, биз джёгетейчилебиз. Джёгетейде Чотчаланы Азрет Чуканай улуну джашыды. Мени анам Батчаланы Махамет хаджини къызыды. Махамет хаджини къызыды. Биз ма алай джашагъанбыз. Атамы окъууу, къуллугъу болгъан себепли, болуму Пашинскеге келтирип, атасы Чуканай ол заманда гимназияны бошагъан, мени атам ол заманлада гимназияны бошагъан. Ол себепден окъууу бар эди да. Сора Джангы Джёгетей болгъан сагъатда, ма бу сагъатда алайда уллу кирпичный, черепичный завод бар эди. Ма ол заводгъа директор болуп ишлей эди атам. Алай ишлей тургъанлайына, 37-й год чыкъды да, враг народа делле да, атамы да тутдула. Анамы атасы Махамет хаджи Джёгетейни старшинасы болгъан делле да, аны да тутдула. Бир къарнашы къалгъан эди, Батчаев Азрет Магомедович деп, аны да тутдула. Бир кюннге анамы эрин да, къарнашын да, атасын да тутханла. Андан сора башха Санларымыз джызылдадыла. Андан сора башсыз болуп къалдыла. Анамы адамлары жокъ, эр кишибиз къалмагъан. Ма алай жашай турдукъ. Энди биз а жети сабий къалабыз, атам тургъан заманда, 37-й годда. Энди ма бу юйюбюз, ма муну кёргюзейим. Ма бу юйню ичинде жашагъанбыз. Ма мындамы жашагъансыз? Ма мында жашагъанбыз. Атанг бламы жашай эдигиз бу юйде? Жокъ, атам ишлеген. Омакъ юй, ол сагъатда, ол заманнга кёре бу дворец. Да. Тохана дерге боллукъду, ма тохана. Машалла, а бу эр киши кимди былайда? Ол а къарнашымды, эм гитче къарнашым. Азиядан къайтхандан сора арбазда жерчик къаза турады. Ма ана хунала зат да оюлуп тургъанын кёремисе? Аламат, аламат. Ма ол жол жанына узунуна коридор Къызыл Къалагъа баргъан. Ма бери айланнган жанына да коридор арбазыбызны башхагъа айланнган жаны. Машалла. Как буква ишленнген юйдю ма ол юй. Ма ол арбаз алайда оюлуп болгъан мал орнубуз зат да, хунаны къатында жер. Ким жашагъанды анда, сиз кетгенигизде Азияда? Барыбыз да жашагъанбыз. Сора биз кетген заманда бизни кёчюрген ма ол юй амалтын. Учительлени сала эди атам, орус тил билирле сабийлерим дей эди. Орус тил окъутургъа сюйюп бизни да дей эди, кесини билими болгъаны ючюн. Бир комнатабызны хаман сельсовет биле эди. Бир кюн къызыл аскер келип, ма алай басып тургъанлайына, биягъы сельсовет мекер, Къобанланы Мекер Жамайны жашы. Бир орусну алады да келеди бизге, былай бурулу сюекли орусну, простой солдатский кийимлери бла. Жанау, дейди, анамы аты Жанау эди. Бу орусну былай кёп турлукъ тюлдю, солургъа келген аскерде кетерикле ызларына. Сени комнатанг да, ол учительлеге бериучю комнатанг бошду. Муну бир ийсенг, анга бир талай заманы турлукъду бу. Къазауатны заманындан бола тургъанды ол. Къазауатны заманында. Немсала келгинчили. Немсала келип кетгенден сора. А, алаймы болгъанды? Немсала келип кетгенден сора къызыл аскер келип эллени басып къойгъан эди. Кёчюрдюк, кёчюрдюк. А, билмей жашырып тургъанла, не? Аны уа отдыхать этерге, солургъа келген аскерди къазауатдан чыгъып дей элле миллетге. Къачан да кирди аллайла деп. Бары да простой солдат кийимлери бла айлана элле. Бир чала солдатла. А, неме, немсала келген сагъатда сен къайда жашай эдинг? Ма бу юйде. О, бу юйдеми жашай эдинг? Ма бу юйде жашай эдим. А, кесинг кёзюнг бла кёргенмисе немис солдатланы? Кёреме, немсаланы да кёргенме, немсала кетген заманны да бир да билеме. А, немсала къаллай адамла элле, не эте элле, къалай сёлеше элле, адамлагъа кеслерин къалай кёргюзе элле? Биз энди ол Жёгетей. Хата этеми элле элде адамлагъа, ишге артыкълыкъ? Эски Жёгетейде жашай эдик да, немсала уа Жёгетей аягъында, Черкесияда айлана элле. Заман-заман бла алай бир чыгъып кёрюннген болмаса, кёрмегенсиз. Немсала бла къазанлашмагъанбыз ол заманда. Сыфатларын а кёргенме, таныйма. Эсэсовцала былайгъа келген аскерде элле, былай ариу кийимлери бла. И всё. Ала кетдиле, ол къысха заманны ичинде биледи кимди аланы кетгенлерин. Эгечим. Сууукъ январь айда кетген элле ала. Немсала не? Ма бюгюнча билеме мен аланы. Къарачы. Жаханим бир сууукъ кюн январь айда кетдиле. Эгечим, а энди ма бу кёчгюнчюлюкню юсюнден, ма бери къара, жаш миллет, жаш къауум, жаш тёлю билирча, эсге алырча, кёчгюнчюлюкню юсюнден, миллетибиз сынагъан азапны юсюнден эсинге оюмла тюшюр да, бир айтсанг а жаш тёлюге. Ма анга айтыр уа неме, ала кетгенлей, айтханымча, къызыл аскер келип юсюбюзню басды. Ма ол адамны бизни юйюбюзге алып келип, квартираны бердик, ол комнатаны, бир жангыз солдатха, былай бурулуп сюйюп. Солургъа келген деп. Солургъа келген аскерден, бу сизде турсун деген эди. Эртден бла кете эди, ингирде келе эди, не этип айланнганындан да хапарыбыз жокъ эди биз аны. Ол да анама мама дей эди, биз анга атынг, тукъумунг ким дегенибизде, да я Кузнецов деген эди да. Биз да Кузнецов, Кузнецов деп, челсе чабыша эдик тёгерегине. Барыбыз да. Юч къарнашчыгъым, мен. Тёртюбюз да биз гитчеле. Уллу эгечим школда учитель болуп ишлей эди. Анам, биз ууакъла. Алай эте, алай эте, алай эте турдукъ. Сора элде хапар чыгъып тебиреди. Бу аскер Къарачайны кёчюрюрге келгенди деп, къайдан эшите эселе да. Тоба, тоба, тоба. Алай хапар чыгъып тебиреди да, сора анама, атам болуп, жокъ, мен салада ишлеген адаммы, жокъ, къарнашы жокъ, къалгъаны жокъ, ишек болур жерибиз жокъ, къоркъа да билмей эдик башда. Сора ол адам анама джабышып тебиреди. Юч джашчыкъгъа къышха тончукъла тик, къыз джашчыкъгъа юйюкчюкла тик, быланы къышха хазырла, быланы алай эт, былай эт деп аман. Анам да картюгюмю джыйып бошайым, гардошуму къазып бошайым, андан сора этерикме бусагъатда дей турду. Къоймай эди, аман айтып тургъан болмаса. Эртден бла кетип, сора бизни башлай эди. Ингирде келсе, биз не зат чукъур этген эсек, олтура эди да, ашай эди ол да бизни бла. Мама деп анама да. Ол орус солдат. А, ол орус солдат. Иги адам болгъан, сора сизге алай айта тургъан эсе, билип, сизни хазырлай тургъанды джолгъа. Биз а, анам эшек бола билмей эди джугъун. Сора алай эте турдукъ да, сен кёрген немени. Ол орусну сора бир кюн алай айтады анама. А бизни атабыз тутулгъандан сора анам элде къоюп, къарауул джокъ эди. Къызыл Къалада джатды ол Наслимек деп бир джууугъу бар эди. Къойларыбызны анда берип тута эди. Барып, джюнюн да андан къыркъып келе эди, керек кесерге да андан келтире эди. Энди согъум эт, къач болгъан эсенг, согъум этерге керекди. Къакъ этерге керексе, деп кюреше эди дагъыда анама. Алкъын эртдеди къакъ этерге, къойла кесерге, деп турду. А бир кюн алай этип тургъанлайыбызгъа, сен кел, ол биягъы Кузнецов бир ёгюз арбагъа да минеди да кеси, келеди да кеси. Мама, дейди, къойларынг бар да, дейди. Къайдалла, дейди. Къызыл Къаладалла къойларым, дейди. Бар да къойларынгы ал да кел да, кесерге керекбиз, дейди. Алай айтса, сора анам унамайды. О, тохта, кеси аллыкъды, крутой бабушка. О, телефончугъу да барды. Сора? Алай айтады да анам, алай айтса, унамайды. Бар, ма бусагъатдан хазыр арба бла ал да кел, къойларынгы кесейик, дейди. Сора дагъыда сельсоветде ачыуланады. Аман кюнкюнлюк, Къобан улу, дейди, келтирип муну башыма азапха салып. Бир затны бир къоймай кесим оноума. Энди бу кеси ашаргъа излеп эте болур бу хайырсыз этни, дейди. Тоба, тоба. Мени да нёгерге алады, ол арбачы бла кеси олтуруп барыргъа къоркъады Къызыл Къалагъа. Кел, дейди. Мен да биргесине олтуруп Къызыл Къалагъа барабыз. Беш къойну да салабыз, джюнле да салабыз. Къайтабыз да келебиз. Келсек, ишине да кетмейин, ма алай воротабызда олтуруп тура эди уллу арбазыбыз. Не иги адам болгъан, сау къаллыкъ. Уллу арбазыбыз, бир сёзню тюрлендирмейме. Уллу арбазыбыз воротада ма алай. Воротаны да ачады да киребиз да. Къойланы да къотарабыз, машокла бла джюнлени да къотарабыз. Сора алай этсек, кюледи сора. Мама, пять барон, столько шерсть даёт, дейди дагъыда. Ой, давно-давно тургъан, дейди да къояды дагъыда анам. Анга да сора арба да кетеди. Ол сагъатдан мама, давай резать баран, дейди да тебирейди. Анам эки къарнашдан туугъан кесин чакъырады да, алайда ол къойланы кеселле, ол да болушуп, сен кёрген. Ма ол беш къойну кеседи да, сора алай айтады. Быланы барын да къыш ашарбыз, дейди. Ичи-башы да боллукъду бизге. Давай солить эт, мама, дейди. Ариу солить этеди, туз этеди. Ол о эсин къакъ тагъыучу джерибизге такъмайды. Ма ары юйню о джанына, башха джанына, джолгъа кёрюнмезча, кеси минип, чюйле уруп, ол этлени ма ары тагъады барысын. Ма о беш къойну къагъын. Тоба, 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 тоба. Барысын ма ары тагъады, кёчюрген. А ненча адам къолларына тым алмай чыкъгъанла. Шкокла бла сюнгюлери бла тюртюп-тюртюп чыгъаргъанла. Ол солдатны адамлыгъын, игилигин кёргюзе тураса. Сора алай этип этлени да ма ары тагъады, сен кёрген. Ичин-башын ашагъаныбыз, джашайбыз биягъылай. Алай эте турабыз, хахай, дейди. Аны бла бир кюн бир келмейди да къалады. Ха, бир къатын алып келеди. Огъарталада Джёгетейни бла Къызыл Къаланы ортасында уллу масло-сыр завод бар эди ол заман джашауда. Бир кюн бир тиширыуну алады да келеди. Мама, я женился, муну, это твоя сестра Дуся, дейди. Атына да Дуся дейди ол къатынчыкъны. Тоба, тоба. Алайда сыр заводда мастер болуп тургъан орус тиширыучукъну алып келеди. Аны да биягъыбыз келин этебиз, Дуся, Дуся дейбиз да чабышабыз. Алай джашайды. Алай джашап турабыз. Сора сен кёрген, бир кюн, юч кюнню келмейди да къалады юйге. Кече да келмейди, ингирде да келмейди. А ол комната орун бергенбиз да, кийинди, кетди, келди, джатды, бизни башлады. Алай. Бу нек келмейди, бу нек келмейди деп, къайгъылы болуп хар ким. Алай тургъанлайыбызгъа, эртден бла ийнек къыстагъан заманда, Дуния юйюне къыстырып чыкъсала, дунияны башы бешна, дунияны башы кёчюрюрге. Сора биз къычырыкъ, сыйыт, джылау, не? Ма ол джол джанында коридоргъа чыгъып, чыгъып-чыгъып ары къарасакъ, бирер машок джапчыкъны сыртларына салып, хоншуларыбыз, бирер челек, кимни челеги къолунда, кимни бир машогу къолунда. Ма алай-алай харип, бизни кёчюрюп баралла, бизни кёчюрюп баралла, нек кёчюргенлерин билмейбиз деп. Уу, нек кёчюрюлле деп, биягъы анам да алагъа къайгъылы болуп. Алай дунияны, сора андан эгечим чабып келеди. Мен бизден бир талай юйню энишгерагъа, Дерикделлени Абубекир кюеуюбюз эди. Хау. Ол да, эгечим чабып келеди. Хахай, бизге бир азыкъ этигиз, бизни да кёчюрюрге деп келгенле, дейди да. Аны эри да Къызыл Къалада бухгалтер колхоз эди. Абубекир, Дерикделлени Абубекир. Сора ангалагъа да биягъы ол этледен келтиребиз да, салабыз да, бир талай къакъ этни да биширебиз. Бир талай таба бла нартюх гырджынла да этебиз. Анга да чапдырабыз да беребиз. Бютеу дунияны башы кёчюп барады, кёчюп барады. Сизге уа джукъ айтмайла? Бизге уа киши келмейди, не солдат келмейди, не хапарыбыз джокъду. Тоба, тоба, тоба. Ол коридорубузгъа чыгъып, халкъгъа къарап турабыз. Халкъгъа къарап турабыз. Ол машокчукълары, челекчиклери, ма кими джылай, кими сарнай, кими сабийлерини къолларындан тутуп, кимин тюрте, кимин уруша, ол солдатла, не? Ой, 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 ой. Кимин тюрте, кимин «Пошёл!» деп къычыра. Джукъ бери айланып, ызбан сёлешгеннге, хоу, бери айланып, алагъа ответ береме дегеннге, шкогуну арты бла теберди ол сагъатдан, хоу, теберди ол сагъатдан, аны аллына салды. Ма алай сюрюп бара элле. Аланы къалай къылып эте элле, артдан билдик. Уллу базар бола эди Джёгетейни ортасында. Бу базар бар эди, базар болуп джыйыла эди алайгъа. Оказывается, болгъан элни алайгъа джыя кёрейим. Базаргъа? Базар болгъан площадь. Ол территориягъа. Территориягъа. Тоба, тоба. Хоу, алайгъа джыя. Аны бла турабыз, турабыз, сен кёрген. Кюн ортадан ингир болады да къалады. Бизге киши келмейди. Солдат да джокъ, джукъ да джокъ. Сора бир заманда келеди ол Кузнецов дегенибиз. Бир заманда келеди, къарасанг, болгъаны погонла, болгъаны омакъ. О, начальник, генерал болгъан сора. Оказывается, ол генерал, полковник, генерал-майор му эди, бир зат кёрейим. Офицер. Ол заманда погонладан хапарыбыз джокъ эди, къарачы, къарангы адамланы ансы. Ма аллай бир халеге омакъ кийинип, ол келеди да къалады. Сора ма былай юйюбюз чачылмай тургъанын туруп кёргенлейине: «Мама, почему вы не собрались?» — дейди. «А куда я?» — дейди. «Ну, видишь, людей переселяют», — дейди. Сора алай айтса, анам айтады: «Немцада ишлеген эрим болмаса, немцада ишлеген джашым болмаса, полицияда ишлеген къарнашым болмаса, мени ким, не да кёчюрлюкдю кърал?» — дейди. Алай айтса: «Это приказ от сверху, от Сталина», — дейди. Да сора кёчюрлюклени, джашым, меннге да айтсанг а сен, дейди. Меннге айтсанг а, мен да къуралыр эм, дейди. «Мама, я тебе сказал бы, — дейди, — ты б сказал бы дочку», — дейди. «Дочка мужу сказал, муж пошёл, маму сказал», — дейди. «Вот тогда весь аул узнал. А потом я на виселицу пошёл, — дейди. — Я перед Сталином подписал, — дейди, — не выдать этот известие». И ещё ма былай джыламукълары келген эди бир Аллах ол адамны. Ма алай айтады да, сора алай айтады. «Ладно, — дейди, — неме этейим, мен сизге солдатла алып келейим болушдурургъа», — дейди. Чыгъып кетеди да, беш солдатны алады да келеди. Хар кимге ючюшер солдат баргъанды. А ол а бизге бешни алып келеди да. Андан тебирейдиле. Кёнде нартюгюбюзню тюйюп, былай машина бар эди, нартюх. А, мен билеме, нартюх былай тишчиклери бла, мен ала бла тартханма нартюх. Бири нартюх тюйюп, бири чардакъгъа минип, будайчыгъыбызны алып, бири гардош къуюп машоклагъа. Сора ма ол къакъ этлерибизни да джыйдыкъ. Джыйып тургъан джауубузну да, аны унутуп барама. Къатыны сора бир кюн алай айтады. Дуся. Дуся. «Мама, — дейди, — сиз заводгъа эки челек да алып, башлары джабылгъан челеклеригиз бла суу агъач бла бир келменг бюгюн», — дейди. Нек десе, беририм бар, дейди. А не зат завод эди ол? Масло-сырзавод бар. А, масло-сырзавод. Джёгетей бла Къызыл-Къаны ортасында огъарталадыр дейле алайчыкъгъа. Бусагъатда уа джокъ заводла. Къаллай бир заводла бар эди ол заманда. Алайда бир да уллу завод бар эди, масло-сырзавод эди. Сора барасыз. Анам мени да нёгерге алады да, узакъ тюл эди алайдан ары барыргъа джаяу. Суу агъады деб, челекни да алыб барабыз да, бизни кёреди да, чыгъады да, алады да, ары заводгъа киреди да, кетеди да ичине. Сора дагъыда биягъы челекни чыгъарады да, барыгъыз, мама, солуй-солуй, дейди да. Бир кесек келсе, ауур бола ашай. Анам челекни джерге салады да къояды. Ий, Аллах, бир ауур, кётюралмайма, не эсе бу, деб. Сора былай башын ачса, чайкъагъан айран челекдеди. О, къуруб къалгъын деген чайкъагъан айранны уа башыма ымырама, тузлукъ джыярыгъымы джыйыб бошагъанма сора уа. Ары тёгейим да кетейим деб, былай бир джанын этгенлей, тюбюнден джауукъ чыгъады да къалады. Тоба, тоба, тоба. Ол, къара, ол букъдургъан этгенди. Политика этиб, эки челекни теплеген эди да. Политика бла, хо. Свежий джаудан, юсюне чайкъагъан айранчыкъ къуйгъан эди. Былай джолда затда салгъан заманда затда адам кёрмесин деген эди да. Тоба, тоба, Аллах игилик берсин. Опять, дейди, къойлагъа айтханча айтады. Кеслерине ашаргъа ташда кёреме, муну кеч келтирирге къоркъуб, дейди да, дагъыда. Бир шей бола билмей эди бир затханам. Дейди да, сора алыб келебиз да, ма алай алыб келгенбиз, ма алай юй тюбюне салыб турабыз ингирге дери. Келеди ингирде, сора кёреди да, мама, быланы джуууб, солить нек этмегенсе, дейди. Что хочешь, делай, дейди да къояды. Ананг. Хо. И сора сагъатдан барыб эрине къара суудан сууукъ суу алыб келеди да, къуяды да, ол этиучю эте болур эди. Къара сууукъ суугъа къуюб, теплеб, теплеб, джуууб, туз атыб, ол эки челекни да баш тюбюне къаплады да, кебдирди да. Ариу узуна тепледи да, башларын джабды да къойду. Это зимой покушаем, мама, дейди. И всё. Ма ол беш къойну да, ма ол эки челек джауну да кеси келтирген эди тышындан. Ма алай этиб, аланы да ашарыкъ, сора джыйыб тебрелле да, фляга бла тузлукъ алдыкъ. Фляга бла Чыккырдан алыб, бушакъла джыйдыкъ, сен кёрген. Биз джетишалмагъаныбызны ол беш солдат джыйыб бара эди. Это тоже пригодится. Сау къаллыкъла, сау къаллыкъла. Это тоже пригодится, деб, сен кёрген. Барысын ма алай джыйыб, джыйыб, джыйыб болгъанына юйюбюзню ичинде, сора кюйрю къапчыкъны алайыкъла. Твёрдый неме керек тюлдю, поездге делле. Алыб вагонда атыб къоярыкъла, 200 килограммдан уллу болгъан хакъ керек тюлдю. Неме, мягкий затларыгъызны алыгъыз. 200 килограммдан уллу. Алай тиелле. 200 килограммдан уллуну выбросить с вагона дейдиле. А аллай бир алдыргъан машок джартычыкъланы алыб бара эди халкъ. 2 килограмм. Алай айтады да, сора тёшеклени тышларын ары, ичлерин ары атыб, тёшеклени тышларына кюбюр къапчыгъыбызны да къуйдукъ. Ма бюгюн да турады менде. Кямарынг иш бар. Кямары да, тюймеси да, машалла, машалла, болгъан затлары. Ма аланы затын да этиб, вам пригодится, алыгъыз, алыгъыз, алыгъыз деб болушду. Энди минесиз, эгечим. Ма алай джыйдыкъ да, сора былай ингир ашхам болургъа бир грузовой машинаны келтирди. Ма алай тауча къаладыкъ, болгъан хакъ. Студебеккерле болур эди. Къаты затыбызны алмагъан экенсиз. Единственный, дагъыда, ма бюгюн да менде турады, ма алайгъа кирсенг да кёрюрсе, Зингер машина ол заманда. Аякъ машина, аллай. Ол багъалы зат, сора бусагъатда. Анга алай айтады. Этот немесини шкафы не надо, дейди. Это вам пригодится, деб, балта бла, балта бла уруб, артындан бери къобардыла да, головкачыкъны бердиле. Ма бу да вам пригодится, дедиле. Ой, умница какая. Аллах игилик берсин алагъа. Машинаны головкасын да салдыкъ. Эгечими немеси, къобузу бар эди, кюлюш къобузчу эди. Аны да чыгъаралла да, сора алады да, эгечим гитчечик. Аны да хунагъа урады да, зылдатады да, татмасыбыз алай, ол къобуз согъуб айланныкъбыз дейди да. Ма алай джыйдыргъан элле болгъан затыбызны. Машалла. Энди ма ол машина бла. Тохта, базар къатына, базаргъа элтдиле. О, джылау, сыйыт. Алайгъа барсанг, дуния джылау, дуния къычырыкъ, бир-бирин тапмагъан, бирини къошда къалыб сабийи, бирини эри къошда къалыб, ол джокъ, бу джокъ. Ана джукъгъа къонакъгъа кетиб, ана бла балала джокъ. Анасыз сабийле, къайры кирирге билмейин, джылау. Сора ингир ашхам болгъан эди. Хар ким отчукъ этиб, аны тёгерегине басыныб, ол отчукъну тёгерегинде джылыныргъа кюрешиб джылаб. А бизде ол машинаны, сора, оказывается, этген керегим. Аллы, сора очередни аллы, Джёгетей аягъына ташыб баргъан элле поезд бла. Аллындан былай очередьде ташып бара эдиле, джюклеп, джюклеп. Сора ол кече биз алайда къалабыз. Ангыламадым. Къалай дейди? Ол биринчи келгенлени поезд элтип баргъанла. А, поезд келди. Аллын элтип баргъанла. Аллын. Сразу ма былай поездгеми джюклей эдиле, сразу? Алайда джыйып, сора алайдан келген машиналагъа миндирип, 9-10 семьяны бир машинагъа къуюп, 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 къоюп, ашырып баргъанла. Биз баргъаныкъда да, адамла да, миллет да кёп, бизге очередь джетмеди да, кече алайда къалабыз сора. Къуру биз къалмайбыз, кёп да барла, хо. Сыйынмагъанла. Хо. Къарангы болгъанда сора машинала кишиле элтмейле. Алайда кече къалабыз. Алайда уа дуниягъа айлансакъ, джууукъну тенгин алайда кёребиз. Кимни анасы тюзде базарда къалып, кимни атасы къошда къалып, балала бла атала, анала бир-бирлерин тапхан джокъ. Дуния къалай джылау, ой, ха. Тангнга дери ма алай эте турдукъ. Сора танг атханлай, биягъы оруслубуз Кузнецов да, ха, кече бизге ашарыкъ алып келип ашатдыла сора ала. Кузнецовлары? Дагъыда кече ашарыкъ алып келдиле да бизге ашатхан. Не адамды, аны бир билген эди, Аллах, Аллах. Ашатхан да этдиле. Сора аллыбызда очередь джетерге тебиреди да, кетерге. Сора алай айтды, келди да: «Мен сизни энди былайдан кетесиз, — деди, — Джёгетайда на поезд последний раз там встречу», — деди да, кетдик. Сора биз кетдик Джёгетайгъа, автобус, машинала. Ийнансанг, ийнан, ол артда баргъан эдик да, ол акъ таш джолла къап-къара къаралып тура эди, ма былай ол эки чачып баргъан. Асыры кёп машина джюрюгенден сен сейирсин. Ма аллай бир миллет баргъан эди. Биз да барып алай къотарылып турабыз, сора поезд, ким ол алгъа баргъанла, джюкленип, джюкленип баралла. Сора келеди да, дагъыда биягъы оруслубуз алай айтады: «Последний мой помощь вам, мама», — дейди. «Сиз поезд хаман юзюле, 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 джер-джерге тюшюп барлыкъды, — дейди. — Не 19 сутка барлыкъсыз, — дейди, — не 21 сутка барлыкъсыз, — дейди. — Къалай, къалайгъа тюшерикни билмейме мен аны, — дейди. — Сени анангы, сени эгечинги юйдегиси бла, сени къарнашынгы юйдегиси бла, къызынг бла юйдегиси, сиз тёрт семьягъа мен бир вагончукъ къурайым», — дейди. Бир вагонну ма ары артына этеди, бир вагонну бери этеди, къалай киритгенин билмейме бюгюн да. Бир гитче вагончукъну киритеди да, и биз тёрт семья сора ол вагончукъгъа джыйылабыз. Кесибиз. Ортасында да буржуйка деп бир печкачыгъы да бар. Бир балтаны да келтиреди да атады. Рельсаланы туурарсыз да, отха салырсыз да, ашарыгъызны джылытырсыз, дейди. Бизни уа готовый ашарыгъыбыз тыкъ-тыкълама. Ха, арбазыбызда да бир тууарчыгъыбыз Штатдан къайтып келген эди да. Аны да туурап, тузлап, немеге къуйгъан эдиле. Беш кере кирген къазаннга, чийлей. Тоба, тоба, тоба. Ол хатырларыбызны юсюне да. В общем, юйюбюзде джукъ къоймагъанбыз. Энди барасыз. Барабыз энди поездде. О, ненча сутка бардыкъ, билмейме, эшик да ачылмагъанлай, барып, барып, барып. Эшик ачылмагъанлай. Огъай, эшик да ачылмай эди. Сора, эгечим, а вот кеси кереклисинге уа къалай бола эди? О, аны уа сен бил, сора бир-бир джашла алай этген эдиле. Немени тюбюн, къангъасын къобарып, кеслери ол нуждалары болгъанла. Ма алайдан ары сыйып, бир-бирлеринден джашырып, бир-бири алларына олтуруп, адамла харип, бир-бирин кёрюрге уялып, ма алайдан сыйып тебиреген эдиле. Сора 3 сутка зат баргъан эди, алайчыгъын помнить эталмайма. Сора эшикле ачылдыла да, кенгине кирдиле да, «Уходите», дедиле да. Сора дуния алайда бир-бирибизге да тюбедик, кёрген да этдик, сёлешген да этдик. Сора бир горячий ашарыкъ бере эдиле. Тонгуз эди деп алыргъа унамай эдик биз, биягъы керек болмай эди да бизге. Ансы хар ким джарлыла чабып-чабып, аны алып ашай эдиле. Ашарыкълары болмагъанла, ашарыкъ алмай келгенле да бар эдиле. Болмагъанла аны ала эдиле. Сора кипяток чыгъып тура эди, боркъ, боркъ, боркъ деп къайнап. Бизникиле уа чабып, алайгъа тюшюп, челекле бла ол кипятокну алып кире эдиле да. Биз да сюйгенибизча хазырыбызны да ашай эдик, бардыкъ, тюшдюк. Сора биз ровно 21 сутканы бардыкъ. Къайры бардыкъ десенг, бир аламат джерге тюшген эдик кесибиз да. Къалайда эди ол? Областной город Талас. Таласда? Киргизия. Киргизия, Киргизский ССР, областной город Талас, город Талас деп. Ма алайгъа тюшюп къалдыкъ, сен кёргюн. Тоба, тоба. Ма бу иш бла да экибиз джууукълукъ, къара. Мен да Къыргъызияда туугъанма, 49-чу джыл. Кёремисе, къуру тукъум болмайын, ещё ма джашауубузну, къайда джашагъанынг сен, мен къайда туугъаным, ол да бизни роднить этед, джууукълукъну кёргюзед. В общем, сынагъанбыз. Городха, Таласха тюшдюк. Сора алайда вот как немеми, аубекир айтдым да, была бухгалтер колхозда деб, киеу. Алайда единственный колхоз бар эди да, анга ол бухгалтерлик этди. Ол эгечим учительни, учительни къойду да, ол да неме болду, анга помощник болду. И алайда да Джунчумадыгъыз. Ол юйден джунчумагъан, элтген зыргъычыгъыбызны къаба, къаба, къаба. Андан да джукъчукъла тюше. Энди джашай бардыкъ сора. Но алайда ачлыкъ джетиб тебиреди сора. Ол къыш джазгъа чыкъдыкъ. Аллай ачлыкъ джетди сора джазына. Сора джерчикле бердиле бизге. Урлукъ салыгъыз дедиле да. Бир къарачайлы урлукъ салыргъа унамады. Андан да болгъаныбыз, анда къалгъан болгъаныбыз. Эринип? Сыраб къалгъан къралгъа. Энди былайдан да ызыбызгъа кёчюрлюкбюз деб, бир ады. Сакълаб тургъанла. Салыргъа унамагъанла, не? Хо, аллай бир Кёчебиз деб салмай тургъанла. Аллай бир хапар джайылгъан эди. Энди ызыбызгъа кёчюрюрле деб. Бир адам бачха салмады. А биз а ол 25 сотухну ичин дунияны башында джерде не чыгъа эсе, аны толтурдукъ. Вот къара, ишлерге сюйген адам. Кийимлерибизден башлаб сатыб, алтындан башлаб сатыб, урлукъ алыб, толтуруб. Тоба, тоба, тоба. Ол бачхабыз ыккачха битди. Сора андан а миллет тебиреди ачдан ёлюб. Вот голодовка Къарачайгъа ол заманда джетди сора. Ол къышында киши ёлмейин чыкъдыла да. Ол кърал берген паёкчукъ да, ол къолларында джукъчукълары да сатыб, хар ким къабыб. А сора ол джерге джуурулмагъанлагъа ничего нету. Не бере элле паёк? Немеге 500 грамм бере элле. Взрослыйге, иждивенецлеге 250 грамм бере элле. Къара унчукъ. Неме, къап-къара ун. Къышхы ун барады. Ма ол чукъ эди къралны бергени миллетге. Сюйсенг къырыл, сюйсенг ал. Андан бизни изибизден чеченлиле келдиле да, ала ёлюб тебирелле, сен кёрген. Ол чеченлиле да къырылдыла. Бизни миллетден ма алайда бир да кёб къырылды. Ол кес-кеслерине паника хапар чыгъыб, энтда ызыбызгъа кёчдю. Так, паспортунгда Соня деб не джазылгъан? Софья. Софья? Софья. Софья Азретовна. Фамилия Аджиева, да? Аджиева. Энди, Софья, къазауатда, ма кёчгюнчюлюкде хапар айтдынг, эринчеклени, таукел болмайын, былай терен сагъыш этмегенле къырылыб баргъанын бизге билдирдинг. Аны магъанасы олду. Ишлерге керекди. Мадар табылса, не болур, тамбла не болур деб, тамблагъы кюннге сагъыш этиб, ма сизде джерчик бар эсе, салыб, гардош, къайдам, чыгъарырсыз. Къарачайгъа бир паника чыкъгъан эди, энтда ызыбызгъа кёчюрюу деб. Ангылай элле, хар ким. А сиз а кёрдюгюз, кёчсек да, бир затчыкъ салайыкъ, бир зат къабарбыз деб ишледигиз, не? Сау къаллыкъла. Урлукъчукъ салайыкъ деб. Хо, энди къайтыб келдигиз, джашаб башладыгъыз, юйлендинг, ма иги адамла юйленнгенсе, кесинги юйдегингден бир хапар айтсанг а, ненча сабий ёсдюргенсе, айтхылы ана болгъанынгдан хапарым барды, медалла болгъанынгдан да хапарым барды, махтау бла ёсдюргенсе сабийлеринги, махтаулу сабийле. Айтсанг а, ненча сабий ёсдюргенсе, не окъуулары барды? Энди ма Азияда биз ёсе келгенлей, къазауат тохтады. Къазауат тохтагъандан сора биягъы биз, къарнашым да, мен да, опять девятый классха барыб окъудукъ, анда Таласда, орус школда. Алай окъуй турдукъ. Опять къаллайла этди эсе да, быланы аталары аджеледен, къазауатдан къайтды. Анда Азиядамы танышханса аны бла? Аха-ха. Ариучукъ эдинг да, сюйюб къойгъан болур, былай кёргенлей. Оказывается, ол 48-й годда къайтханды къазауатдан да, не так сразу. Молодых, чынлары болгъан болур эди. Молодых офицеров отпускать этмегенле. Не десе, бир резервни немеге, Одессагъа чакъырыб, аллай офицерле опять 3 джылны Одессада служить этген после войны. Тоба, тоба. Анда Къайсы войска? Морские, нет? Морские войска? Огъай, он пехотный. Пехотные войска. Огъай, разведывательный дейди. О, пехотный разведывательный, ясно. Аллай бирде 3 джылны опять после войны служить этгенди Одесса городда. Сора алайда служить этиб тургъанлайына, Атасы, анасы мындан, Азиядан, хайда, жазаргъа болгъандыла, тапханла да кёчюргенлерин, отпускагъа келип, быланы да башха жерден келтирип, Къазахстанда бир ачдан ёле тургъан жерлеринден бизге, Таласха, кёчюрген эди. Быланы да Таласда жашалла къайынларым, къайын атам. Энди андамы юйленнгенсе, Азияда? Хоу, хоу. Аджи улу бла? Хоу, Аджи улу бла. Сора ол къазауатдан 48-й къайтда къайтады. 48-й годда келеди да, мен да былай иги да жетмеген къызчыкъ. Только уллу къарнашым бар эди, къатын аллыкъ къыз деп тургъан болмаса, акъыл бёлгенлеге да унамай эди анам мени, этерик тюлме алкъын сабий деп. Къалай эсе да, къарнашым бла зат бла шох болду, таныш болду да, и къачырдыла да. Къачырдыла, той болду. Аны бла, ол къалгъан бла къалдым да кетдим мен да. Ненча сабий ёсдюрдюгюз? Энди ма алай бла беш сабий Азияда болуп, юч жашчыкъ тууп, андан келдик. Мында да? Эм уллум 50-й годда тууду. Аны бла 49-й годда поженились, и жаш, уллу жаш 50-й годда тууду. Мен туугъаным бла сиз пожениться этгенсиз. Ма алай этесенг. Машалла. Андан юч жашчыкъ туудула. Сора ол как коммунист партиягъа да кирип келген эди къазауатдан, тем более кеси да, орден-морденлери да бар эди. Сора аны обком партия эди бизде Таласда, обком партия. Анга жарагъан аламат иш бердиле. Киргизторг деп торговля бар эди анда. О, везёт, во всём везёт. Киргизторг, анда бухгалтерияда ишлеп турду. Кетер заманыбызда. Ол алайда ишлей тургъанлай. Сора ма бу ызыбызгъа кёчюу, 37-й, 57-й год башланды да, ызыбызгъа кёчюу, кёчюу деп хапар болуп турду. Юйчюгюзге къайтдыгъыз. Хоу, ол заманда сора бир акъылына да, эсине да келмегенлей, ма мындан обком партиядан вызов баргъан эди ары. Киргизиягъа, обком партиягъа. Былай-былай партийный адамларыгъыз, къазауатдан къайтханларыгъыз бар эсе, бизге ийигиз бери деп, сен кёрген, оказывается. Сора вот ма мындан обком партияны кючю бла, обком партияны немеси бла бесплатный дорогабыз зат да болуп, сора немеге барып келип къалдыкъ. Бери кёчюп келип къалдыкъ. Эрлай, эрлай юйюбюзню да сатдыкъ, ийнегибизни да сатдыкъ, хапчюкчюгюбюзню да контейнерге жюкледик да, поездге миндик да, келдик да къалдыкъ бери Нарсанагъа. Мында да къызмы, эки къызмы или бир къызынгмы барды? Эки къыз сора мында къошулду. Юч жаш бла эки къыз. Эки къыз болдула. Сора ма былайда ишлей башлагъаны бла, эм первый партшколагъа ашырдыла, анда ол да опять 3 жыл окъуп келди. Сабийлени хапарын айт энди. Не ишлейле сабийлеринг, жашла, къызла? Мында да эки къыз къошулду. Беш бала болдула. Эки жаш, 3 жаш да Ставропольда политехнический институтну бошагъандыла. Машалла. Къызла уа? Къызла, эки къыз да Ставропольда мединститутну бошагъанла. Бу къызчыгъынг менича ишлейди. Только высшее образование, акушер-гинекологду. Мен акушеркама. Вот, коллега моя. Удачи вам. Бу эм гитче къызым, бу акушер-гинеколог. Бу эм гитчечигингмиди? Ма, бу эм гитче. Муну уллусу къызым. Атынг энтда бир. Асият. Асият. Муну уллусу къызым, ол кардиологду Нарсанада, эм залим санатория. Дарина Нарсана. Кимди аты эгечинги? Фатима. Фатима? Аты Фатима. А тукъуму? Боташева. Боташева. Фатима Боташева. Эри да врачды, кеси да врач. Машалла, машалла, машалла. Ала да юч жашчыкъ ёсдюргенле уже. Ненча туудугъунг барды, эгечим? Энди ма бусагъатда мени 12 туудугъум бла сегиз правнугум бар. Машалла. Аллах ма аланы балачыкълары болуп, ол правнуклары тобукъларынга алып, ання деп, ала да богъакъчыкъларынг бла ойнап, къууанып, алагъа жашарча Аллах сеннге аллай насып берсин. Энди ма былай, кел, энтда тюбербиз. Сен ма къарачай миллетге алгъышынг, жаш тёлюге, ма кимге да, къуру кесинги юйюрюнге тюл, бютеу миллетни жаш тёлюге не айтырынг келеди, бир айтсанг а? Ой, Аллаху Тагъала, биз кёрген къыйынлыкъны, къазауатны, кёчгюнчюлюкню, ачлыкъны, жалангачлыкъны ма бизни немебиз кёргенди. заманыбыз. Поколениябыз кёрген. Ма аланы барысын да. Энди, я Аллахдан тилерим кимге да, кимге да. Я Аллах, сен къазауат да кёргюзме, кёчгюнчюлюк да кёргюзме, ачлыкъ, джалангачлыкъ да кёргюзме. Ма бу джашау былай тынгылы, тынчлыкълы болгъаныча, бу джаш къауумгъа Аллаху Тагъала мындан ары бир насып да берсин, джашау да болсун, кёп да джашасынла, миллетибиз кёп болсун, миллетибизге къошулсунла. Сабий туугъанда кёп болсун, сабий къошулмаса, миллетинг къайдан кёп боллукъ? Тюз айтаса. Ма гинекологум кюнюне 10 бала хапар айтады. Как у вас рождаемость? Хорошая, высокая, Машалла. Да. Ма алай, андан А джаш тёлю кеслерин къалай джюрютюрге керекди, именно? Ай, джаш тёлюге уа кёбюрек бир кёп керекди. Кесек, бу сагъатда джаш тёлю асыры эркин табып, рысхыны, къыйынлыкъны да, муну бир айтсанг, иги. Къыйынлыкъны да, ауурлукъну да кёрмейин, ма бу сагъатда молодёжь бек аман джоюлуп баргъаннга эшитеме, тоба. Наркоман деп бир къыйынлыкъ табылгъан, хапар айталла. Бу наркоманлыкъдан да, я Аллах, сен сакъла кимни баласын да. Амин, Аллах. Аллах тюзетсин хар кимни балаларын да. Алай болса да, бу наркоман къыйынлыкъ чыкъгъанды, бу джаш тёлюге иш джокъду дейле да, ишлерге излесенг а, туппа-толуду иш. Да, да, тюз айтаса. Ишлерге излесенг, иш да табыллыкъды. Иш да табыллыкъды. Алай а, алай а институтну бошар-бошамазлай тоханагъа олтурургъа излейле. Патчахла, министрле болургъа излейле. Алай болмайды. Барып, патчах ишлеген джерде джюрюменни пол дегенди. Сибириучю эсенг да, алай ишлерге ыйлыкъгъан этелле. Мен ыйлыгъырыкъ тюлем. Кёресиз, сиз Азияда ишлерге сюйгенигиз бла, тырмашханыгъыз бла джанларыгъыз сау къалгъанды, не? А бусагъатда ишлерге сюймейле. Хазыргъа хазырдыла. Хазыргъа хазырдыла. Вот, ангылаймысыз? Хазыр машиналагъа олтурдула. Бара бардыла да, бир-бирин урдула. Бара бардыла да, бир-бирине бла тюйюшдюле, бычакъ салдыла. Миллет, хо, ма алайды джашау. Олтуруп тургъанлай, турама да, ол алай ёлдю, бу былай ёлдю, кими бычакъ бла урду, кими бир-бирин ёлтюрдю, кими наркоман эсирди деп. Ол сагъатда джокъ эди да ма бу къыйынлыкъ. Анда-санда бир болса, джылда бир кере дегенча. Дуния ол заманда къарын къайгъылы, кесин къалай асырайым, кесими къалай бир гырджын къапдырайым балама деп. А хоншулукъда, ма ол къыйынлыкъда миллет шох джашай эди да, анда Азияда. Бусагъатдача тюл эди да, бир-бирибизге къонакъгъа бара эдик да. Бек сюе эдик миллет ол заманда бир-бирибизни, къонакъгъа да бара эдик. Сен ма ауз къабынынгы, ол алайда ачдан ёле турады дегеннге, мени анам, ол дуниясыз джандетли болсун. Амин, Аллах. Бек аман кёп адамгъа гырджын къапдырып, ахыр кюнюнде джутдуруп къайтханды харип. Ай, Аллах, меннге берген бу рысхыны, насыпны Аллаху Тагъала сынап берген эсе, уа кесим къапханны алагъа да къапдырайым деп, дуниягъа чапдырып айланып, гырджын къапдырып айлана эди мени анам. Ол дуниясыз джандетли болур. Ёлген кюнюнде бу дунияны башы къайгъы сёзге келгенлей, ай, алай айтып, джёгетейде. Ачлыкъ кюнюбюзде, джалангачлыкъ кюнюбюзде ана болгъан джанау деп келе эдиле мени анама. Ала хапарчыкъ тапханларын унутмай айта эдиле да ол сёзлени. Ну, энди узун сёзню къысхасы, ишлеген тишлейди, не? Ишлеген тишлеген да анда да. Ишлеген ачдан ёлмеген. Аллах разы болсун. Бек огъурлу адамса, огъурлу таулу тиширыу, къарачай тиширыу. Аллах сени не муратларынг бар эсе да, ол муратларынга джетдирсин. Юйдегингден къууаннганлай келесе да, я Аллах, биз миллетде сени юйдегингча, ма былай белгили, айтхылы сабийле ёсдюрген юйюрле кёпден кёп болсунла. Аллах разы болсун сеннге. Не энчи къаллай муратынг бар эсе да, энтда джюрегингде, ол муратларынга джетип къууан. Амин, Аллах. Юйдегиме ачыуун кёргюзме. Амин, Аллах. Амин, Аллах. Киши да кёрмесин. Сау бол. Энди ма былай бир тут да сен, эки къызчыкъ. Сен ма былай бир тутуп тур да, мен да Аняны ким болгъанымы кёргюзейим миллетге. Алай бир сагъатлай. Къатчыгъына бир олтурайым да. Мен ма бери джанчыгъымы сюелейим. А, сен да бу джанчыгъынга. Ма, мени юч къат эгечим, чотчалы адам, каппуш, олтургъан, ма былай. Олтуругъуз да, къарагъыз. Ма былай. Чотчалы адам, каппушлу адам, кечорукълу адам, юч къат эгечим, уппа сени, уппа, уппа, уппа. Анамча кёреме. Сау бол, сау бол. Сау бол, сау бол. Сау бол. Хар джерде анама ушагъан адамлагъа, тиширыулагъа кёрсем, анамы джылында аннячыгъымса деб барама. Аллах. Тюз айтаса. Кёлюм мийик болду сени бла танышханыма. Энди келсем, сени омакъ машинама олтуртуб, Къарачай шахаргъа алыб кетерме. Къонакъгъа. Къонакъгъа айланнганнга уа бек. Сау къалыгъыз, келигиз, ючюбюз да былай бир этейик. Бу сол къолчукъларыбыз бла. Сол или онг къолчукъла бла. Онг къолчукъла бла. Сау къалыгъыз. Сау болугъуз. Барыгъыз, барыгъыз. Барыгъыз да, ким джолда эсе, иги джолгъа. Аллаху Тагъала тёрт чархха миниб айланнганланы чырмаусуз этсин. Амин, Аллах. Амин, амин. Амин, Аллах. Хар бу сагъатда тиширыу да, эркек да ол машинаны юсюнде айланады да. Я Аллах, тёрт чархда айланнганны бир чырмаусуз этди. Тилегим олду джашауумда. Къызчыкъ, мен ариумамы анда? Къара хончаларым чыкъгъанмыды? Огъай, огъай, ариуду, ариу. Хар затыгъыз. Тётябыз хончалары чыкъды. Огъай. Бек красавицаласыз барыгъыз да. Аллах кёб джыл джашатсын. Ариусуз. Келчи, экибиз бирге уппа этейик, Аняным. Всё, отключай.